Pamiarsa, sasampun nglaksanayang karya agung Ida Betara Turun Kabeh sane kasineb tanggal 8 April galih lintang, raris nangiang pikobet indik kawentenan luu ring genah irika. Kahanan puniki janten sane mungkah rasa urati saking anggota DPR RI Nyoman Parta, kasarengin makudang-kudang baga krama miwah komunitas peduli lingkungan antuk nglaksanayang praresikan luu, utamanyane luu plastik. Manut anggota DPR RI Nyoman Parta SH, kasucian pura patut kairingang antuk sakancan sane bersih. Sampah organik tan dados kacampur sareng luu plastik, saha krama taler kaaptiang rauh ka besakih mangda nenten ngawag ngutang luu. Pungkuran musti katugesang majeng para pamedek nenten makta plastik ka pura. Anggota Komisi 6 DPR RI taler ngutsahayang program holistik sane maprakanti sareng program Pemprov Bali antuk ngayah ngraksa Ibu Pertiwi. Parta taler mapangapti ring kawentenan Pura Besakih sane pinaka pura pinih ageng ring Bali, sida ngwetuang kasukertan majeng krama irika sajeroning manggihin kasucian sekala niskala. Ya, ini memang harus kunci pertamanya ya membangun kesadaran kolektif kita. Yang pertama jelas harus masyarakat di sini bagaimana membangun komitmen agar pengolahan sampahnya lebih baik. Terus yang kedua adalah pemedek. Pemedek yang datang dalam karya seperti bisa ratusan ribu, semuanya juga membawa plastik. Selanjutnya yang bersangkutan harus mampu memperlakukan plastiknya dengan baik. Ke depan harus ada pengelolaan sampah dengan yang lebih komprehensif di sini, termasuk juga melarang pemedek untuk membawa plastik. Lianan punika, Sekretaris Desa Besakih Nyoman Artana ngaturang parama suksma majeng anggota DPR RI Dapil Bali Nyoman Parta sane sampun nyarengin pararesikan ring wewidangan ipun miwah parkir Pura Besakih tur ngicenin pangruhan mangda setata ngemit karesikan Pura Besakih. Artana maosang samian umat sane jagi pedek tangkil ngaturang pangubaktian ring Besakih sampun ngawikanin tata titi ngranjing Besakih. Terima kasih banyak sebetulnya kepada Bapak Nyoman Parta yang sudah membawa rombongan dan juga pemerhati kebersihan yang sudah memberi contoh edukasi kepada seluruh umat yang pedek tangkil ke Besakih, sehingga sampah-sampah plastik yang tentunya berserakan itu biar berkurang di masa yang akan datang. Kita ingin sekali pemahaman terhadap sampah niki biar betul-betul warga masyarakat pemedek sane tangkil ke Besakih biar bisa juga membawa sampahnya kembali atau membuang di tempat yang sudah disediakan. Ketua Karang Taruna Giri Kusuma Besakih Wayan Suartika berharap semua stakeholder bahu-membahu menanggulangi sampah karena masalah sampah hal yang pelik harus ditangani bersama-sama. Mungkin kami dari Karang Taruna, kami sudah bergerak, berusaha bergerak, apa namanya, swadaya dengan semaksimal mungkin. Tetapi dalam hal ini kami tidak akan bisa bergerak sendiri tanpa dibarengi oleh semua komponen yang hadir ke Besakih ikut, apa namanya, menjaga, melestarikan pura kita. Karena pada intinya hari ini pura ini bukan tempat pembuangan sampah. Sasampun wusan nglaksanayang pararesikan ring wewidangan pura, kalanturang antuk nglaksanayang pagubugan indik luu ring Pura Besakih sane magenah ring wantilan Pura Besakih, mangda sida karuruhang pamargi. Parikrama inucap nyarengang komunitas luire Teman Parta, Toltol, Megaloman, Pepito Jumantik Cilik, Pesan PD, miwah Cokot-Cokot. Agus Sudiatmika, Bali TV.